Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Malaysiar prodhanmontri Datuk Seri Anwar Ibrahim sáb adde ar Bangladecor Prime Minister zibá niki Tarikur Rahman sáb asé, íba Tarikur Rahman goto haliya Malaysiar mazé dórat aiccé dé, onora already hoi faro, foto toto dekódde entú no táiba. Taháre zinor mazé aziya Malaysiar, mani aziya Junor 22 tarík cómbaror din eriya, buijjó né? Ítara Malaysiar Putrajayar mazé media ókkolor muúntu bout kessú ítara speech ókkol diyé dé asé. Bangladec adde Malaysiar afosor lenden, ekonomir babote, businessor babote, éçe Rohingya ókkolor babote yó kessú hotá hoiyé. Toi Tarikur Rahmanor torfóttu ki hoiyé dé, ar Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim sábor torfóttu ki hoiyé dé, te onoráre añí zanaiyum bái inol. Toi aró bout kessú hóbor aibar asé, te onoráre añí age toittia ziín niki ehón official hoiyé dé asé, iín onoráre añí zanaiyum na, buijjó né? Toi hóbor already onorá hoi faro, aziya Malaysiar Putrajayattu publish óiye dé endilla hóbor. Toi eçé hóboror mazé lekíye dé, Malaysia adde Bangladec duní decór dormiyanor mazé endilla ítara mani razi óiye, endilla mili zuliyóre ham goríbolla bóliyóre, ar endilla Rohingya koumor ziyán niki problem soledde asé, Rohingya koumor ziyán niki mosala asé dé asé, yiánor ekkán bála solution, endilla lamba time foijjonto Rohingya koumor ziyán niki crisis soledde asé eriya, buijjó né, yiánore sóiyi motafe thík goríbolla bóliyóre en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé dé motafe zana giyé. Yar baade Malaysiar zibá prodhanmontri Datuk Seri Anwar Ibrahim sáb asé, tañr torfóttu ki hoiyé en hoddé hoilé, Malaysia adde Bangladec duní dec miliyóre, yar baade ziyán niki ASEAN asé, buijjó né, ASEANor ziyán niki ítarar ekkán power asé, yáto ASEANor ziyán niki ekkán rasta asé dé asé, yiánore hátot loiyóre endilla lagatar mazé endilla ziín niki Bormar hókumot asé dé asé, ítarar loiyóre endilla, ítarar torfóttu endilla hotábattara ókkol hoiyóre zedukkún ziyán gorá foré dé asé eriya, buijjó né, endilla Rohingya koumor mosalaré hól goríbolla bóliyóre, ar Rohingya koume ziín niki muckilator samana gorédde asé, iínottú basi fare fán, endilla añára ekkán bála solution tuaiyum en hoiyóre prodhanmontri Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu hoiyé. Yar baade aró sáte sáte hoiyé dé, Malaysia ar Bangladec mili zuliyóre Rohingya koumor ziín niki issue asé dé asé, toi ziín niki ehón Bangladecor mazé asé ar Malaysiat asé, duní decór Rohingya ókkolor mosalalla bóliyóre ítara hól tuaibó ar lagatar mazé ASEAN loi miliyóre, Borma decór hókumot loiyóre, ítara ziín niki diplomacy asé dé asé, iín loiyóre ítara Rohingya koumor bálailla ham goríbo en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró sáte sáte hoiyé dé ítara endilla zibá niki Bangladecor giya asé eriya prodhanmontri, mani Prime Minister endilla Tarikur Rahman sáb asé, tañr torfóttu kessú hotá hoiyé dé ki en hoddé hoilé, foila cúruttu Bangladecor torfóttu Malaysia decór hókumote ziín niki support gorédde asé Rohingya koumore, yiánore mani íbaye beca beci izzot goré ar cúkuriya goijjé, buijjó né? Yar baade aró sáte sáte hoiyé dé Tarikur Rahmanor torfóttu endilla beca beci sinta fikir zahér gorér, buijjó né? Kiyólla hoilé zibá niki mucarakat Rohingya asé dé asé, Bangladecor mazé asé dé especially, ítarar hálot beci nazuk dé, íinor uore íbaye beci sinta fikir gorér en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró sáte sáte íbaye foila cúruttu Malaysiar hókumotore cúkuriya goijjé. Kiyólla hoddé hoilé Rohingya koumore ítara lagatar mazé support goijjé, sáñt diyé dé yiánolla bóli. Aró sáte sáte endilla ítarar torfóttu lagatar mazé miliyóre Rohingya koume nizor decór mazé wapes zai faribólla bóliyóre mehénnot kucíc goríbo dé yiánolla bóliyóre. Toi Rohingya koum zibá asé íba nizor decór mazé wapes hefazotir sáte, izzotor sáte, nizor hók loiyóre ar hámicalla mani nizor decór mazé táki fare dé yiánolla bóliyóre ziyán mehénnot goríbo hoiyé dé asé, yiánolla bóliyóre añár torfóttu cúkuriya gorír en hoiyóre zibá Tarikur Rahman asé, tañr torfóttu hoiyé. Ar sáte sáte ítara duní dec, mani Bangladec adde Malaysia loi miliyóre Gazzar mazé ziín niki hálot ókkol soledde asé Felestinor mozlum ókkolor uore, toi íinolla bóliyóre yó ítara duní dec miliyóre mani ziín niki larái ókkol soler, éçe manúic ókkol beci hálot nazukor mazé zulumot asé dé Felestinor mozlum ókkol, íin onora hoi faro. Toi íinor yó rukíbolla bóliyóre, Felestinor mozlum ókkolor bálailla bóliyóre ódode duní dec mili zuliyóre endilla goríyóre ítara ham goríbo en hoiyé. Yar baade aró Bangladecor zibá niki Tarikur Rahman sáb asé, tañr torfóttu hoiyé dé, hóde añára Bangladecor zibá government hókumot así, endilla añára Malaysiar loi mili zuliyóre ham goríbolla añára lagatar mazé toiyar así. Yar baade UNHCR loiyóre yó miliyóre endilla añára lagatar mazé toiyar así. Yar baade ziín niki international mani organization ókkol asé dé asé, Buijjó niya? Zetará niki Rohingya koumor issue ziyán niki asé de asé, yíanor bálailla bóliyoré ham goríbo de asé, gorér de asé, ítaralloi mili zuliyoré añára ham goríbolla toiyar así. Bolke furafuri endilla fura duniyar mazé insaniyotolla bóliyoré ham gorí de zetará asé, ítaralloi añára lagatar mazé hámica ham goríbolla toiyar así. Táke Rohingya koum zibá asé de asé, ítarar ekkán bála solution olla bóliyoré, ar ítara nizor decór mazé wapes cántir sáñte, hefazotor sáñte, endilla izzotor sáñte nizor furafuri hók loiyoré, ar lagatar mazé ítara nizor decór mazé táki fare de, ar oinno decór mazé dá no fore de, endilla yíanolla bóliyoré añára ham goríbolla toiyar así, yían hoiyóre íbar torfóttu hoiyé de asé. Tobe enol eçé ítara ziín niki speech diyé de asé, hotá hoiyé de asé, íinor mazé aró beca beci hotá ókkol hoiyé de asé. Toi íin añí onoráre eçé bec hoóbolla no sair, táke tuáñra thaim base fán, buijjó né bái enolla. Te hás gorí gorí cúkuriya Malaysia decór hókumotor adde, Bangladecór hókumotor kiyólla, tará decór hókumot baade pablik olla dó añára Rohingya koumottu hámica cúkuriya gorá foribó, añí hoi fari. Social media mazé Malaysia ttu ók, Bangladecór ttu ók, endilla kessú awam pablik ókkole añára Rohingya koume ze honó ekkán hosúri gorónor zoriya, añára Rohingya koumor mukálek ítara video sáñte hoó de asé, añára Rohingya koumottu duk lage de endilla. Buijjó né? Lekíyore hoó de asé. Hoileyo añára Rohingya koum Bangladecór mazé 1.5 miliyon 15 lakor uore Rohingya koum así eçé. Buijjó né? Malaysiar mazé yó 2 lakor uore así. Buijjó né? Eçé zodi kessú maincé zodi bec hom hoó de hoó de hoile, añárattu hámica uán buzá foribó de, tuñí eccé soil kini ainno, soilor mazé hámaká dán uggúa duwá táke. Buijjó né? Endilla e decór maincór bútore yó kessú añáráre dei no faribó. Tóde añára Rohingya koumor bútore yó tóde endilla dán asé. Buijjó né? Añára Rohingya koumor bútore hórafi goróiya ókkol eriya. Te aziya ítara ín goré de kiyólla, añára nizor hórafir zoriya gorí de. Añára zodi refugee hísafe así, refugee dhila gorí táki den hoilé ítara decór kanunoré izzot somman goríyoré, Malaysia hoó, Bangladec hoó, oinno ze honó dec hoó. Buijjó né? Tará decór kanunoré mani solon hámaká zoruri kiyólla, tuáñr zaga forók, gujja forók, buijjó né? Tuñí ze honó thaimor mazé hosúri goró den hoilé, íte no ki, íte añárar dec, íte no añárar koum no, íte añárar decór mazé aiyóre endilla goré de. Mone hoilé ítarar dec íta maincé 1000 gán golti gorók goi, buijjó né? Tuñí golti ziyán ekkán goró de asé, baade íta refugee óiyoré, tuáñr golti ziyán asé, yían saf gorí dehá zaibó. Te endilla already tuáñra social mediar mazé dekór. Étalla bóliyoré beci zoruri bazi ókkol, añí bar bar onoráre hóbor zodi 5 minit, 6 minit hoó den hoilé, kessú añára nizor koumor suk kúlibolla bóliyoré añí 2-3 minit endilla kessú hoi de asé, mocuwara di deri, honikkáre honó hókum gorí de endilla no táke. Endilla añárar torfóttu ziín niki golti solti óde asé, íinor zoriya tuñí nize yó duk no fa fán, tuáñr fura koum yó duk no fa fán. Especially ehón Malaysiar mazé soler de hálot tuáñra hoi faro, étalla kanunoré beci manon zoruri. Ekzone golti goríba, tuáñr zoriya fura koumoré maincé sef felaibó, tanatani goríbo, tuñí nize yó duk faiba. Ar especially gari gura, saikel taikel loiyóre solasol goródde, bica kina goródde, rasta hoira ze ziyót foóñota, uciyar buijjó né, háir bái nala eddur mazé céc gorí dir, hotá lamba ói giyé goi. Allah añárar koumoré buzíbolla toufik douk, ar hár ek bola musibot Allah añárar Rohingya koumoré hefazot gorouk. Assalamu alaikum.